Guys, lahelo jo Arlong Kenduk. Tangte lapen jo ha pu ke hem asor atum dolo lapen ha pu ke jo lang chinglu lolo. Jo kelang me he sa bagan he. Pini an ke ne mek hini pen nangtheklong chitlo guys ne ta. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton hanta adap keme kardom de ho. Lapen non abang pulotangte pu akai lo an hedi. Kedamji pu lasi a vlogs abang nanglangdun bomnon lapen pu hem asor ta jo. Pini kechepang-e-o nangnak di. Lasi lason le nangchepapang-e pi ver ason de hedi ning arong pikpik ji. Lapen, koson lo pini adress eh? Chelo ma chelon le, bahai ni he. Comment section. Ama, amonit abang si ajon thi chet jo. Ding, arnam si pilo di, lang pura la hinuk pi. Lalo, tangte non abang ke damlo nang di ho. चल, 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, ए, चप्पल छोड़ दिया। Guys, dambomlo de ho, lengdapo. Lapen ali heno, o, chethan joklo lo ali heno ke. Kalang de ho, mo an de. Chingki chethan, o, to, chamai la. Ari. To, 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 to. Choklo. Dambomlo de, mo lelo kolote nangpaklangpo nanglitum aphanta. Katharun tu ke. Guys, non abang ke jangthu chothai pon lang pulo jo. Eh, chet ave, ekdom zero lo. Jinso meme an lo, jangthu tanki along ta non lo me di, poisa avepin mati amat. Ka fill up ji aphan he avedetlo non lo me. Lake Vothatlangso road lo jo, non abang ke asap so nangpaklang chom lang pulo. Kedam ke pu ho haro jegang hina. Hadak lenglo te nangpaklangpo di, ma kali ma. Oh, kedon atum non abang ke Rojagang nanglelo de. Rojagang market lo lake. So guys, non abang ke nangleng-e jat-elo jo, la parbai hanu pulo tangte jangthu nangthai. Oh, hello, pik ma puko ne ke ki. Dak het bo, dak Vothatlangso nanglenglo te. Na, nangle ateng bo. Arlong Kendu. Oh, oh, damang, damang. So, don atum non si chingvai lok lang Arlong Kendu ta damji pu. So, a tea garden han hedi arni dingpik anlo neli kachingkrin. Vangji, vangji, vang thekthe non nangleng chelo. Sono nang eh. Nangning arong olo ma, arong re? Arong re. Arong re. Kopi pulo. Nangdun longlok pore. Eh, chok ho. Guys, jo, sa bagan kelang me he. Arniso ason de hedi a view point abang langmepik anji dak ho. Ma non abang eh sining ta nanglokdun ham, aning nang-oidun bon di. Hem chopon ingbo hok to ho. Hem sa avepin pu ya lati ho. Don atum. Non hem asor abang sa vai ponpo do de. Don atum. Theng un de bo. Bang hem si durir di. Ha? Along le hem si durir di. Nangparphlung, nangparphlung dun aret pu ya re. Yo lapen a view hedi. Bahut badhiya. Oh, Hindi lam ningje je mayang te hedi. Oi. Lake. Nang, Karbi kali ma? Ha? Ilo nang. Ne Karbi lo, ne Karbi alam si theklo. Oh, ne ta Teron. Oh, ne ta Teron lo. Oh, ne ta Timung majong te. Oh, ne ta Timung pilo. Guys, thengpi arong pen sa dokok ma hedi view point abang langmepik an dak abang lo pulo tangte. Jo, kelang me he sa bagan he. Pini an ke ne mek hini pen nangtheklong chitlo guys ne ta. Hapu hem asor abang ta selfie chothai loklo. Ai chainong e sa cho-etpo bon jodi. Sa Sa jun kho o bon jo alen si do chainong kevang ta. Non abang e kedam thupo pulo jo lapen non e dam pulo tangte konat an tong leng ne hode hem tong leng phiji ne mate pu arlong kendut a plan tha di asemar pon bomlo koson ne leng ne leng le ne lasi. Map si kete ma. Ha? Map si kete ma. Map? Pilo map e? Arlong kedam, arlong kendu kedam ni phan map si kete ma na plan pulo si. Kali a plan he semar bomlo po ya lo ne bang dam ne damde ne po a plan he. Lasi lo to non. Oh, lasi non a vlog along bang nang langdun bomlo te nang thekdun longji. Mo hem leng thor te hem si leng thorpo. Hem lengle te lengledetpo. Lasi nang langdun bom de ho. Arlong kendu. Lang ne oi ma de ke. Mane di lang chinglu thai do, lang telo. Ke la da sonita. Arlong along te amurti son do pute. Sap sola pu do arlong kot ingke hadak hedi. Bang tum chethan than jongsi. Nang atum hadak amen na chetok dam te pinang pidung chekak kilo ta ho. Mal ma ko thani. Chini ni anta ni chekak lo. Neli don atum non ke ahok ahak dam bek ko arlong kendu an jo. Don atum amonit atum dam bang pu jo, sa bagan he non ke lapu lo vangpo ke lapu aro do bang ke Vothatlangso lo. Non itum dam bang pulo jo. So don atum non bang ke arlong kendu along an nang leng-et lo jo. Lapen tovar lo pulo tangte off roading o aya. Tovar bang hedi meme pin an heno o. Laso dak an chot pu koson ne sita. Dak an chot ne mate hit hadak an leng thor lo ne. Lapen la na bike anam lo pulo tangte 30 rupees to ho. Emena pen pen lo he. Oh guys, non bang ke nang leng-et lo jo. Arlong kendu adim along an. Mane adim along an ma lengle lang he, just ita ladak helo puja lo lasi. Non bang nangpaklang dampo dei nanglitum. Son lo excited lo ma. Kecho bostu paklang dun o ye le. Guys, nang leng-et lo jo. Non bang adim ah. Ho la lo bo jo mondir e. Hala tum bang hadak si sim dia la chetok dia mate ya. Komat atum lo ente le keklem e. Hadak si ho komat atum ne. Sandal ekdom hadak si cheplok dam arnam. Arlong kendu ya. Oh, ho lahai lo di. Kendu type hoile ho. Da. Lake adon don lo jo. Adon kap ho bang. Latum bang dak si sandal ang cheplok su era pa arnam kardom adim si. Mau. Arlong kendu jo don atum. Arlong kendu bang ho lahai lo jo ho. And guys, interesting alam bang eh. Kopilo ma pulo tangte jo. R plus P to ho. Y plus R to ho. Mane di. Ladak a girlfriend amen ma, a boyfriend amen le ketok tekang lo pulote chelong long to. Guys, lahai lo jo arlong kendu pulo tangte lapen jo ha pu ke hem asor atum dolo lapen ha pu ke jo lang chinglu lo. Lapen jo la angsong pen a view bang lo pulo tangte pu henlo. Jo. Langmepik an di lapen ase bang arjulong pameme det pu bon alam bang e dak non e lang ke-o mati arve janglok mati non lo amat lang ke-o jo. Amat lang e di nangkangbop lahai nang-enlipo he ase thepik. Lake dak lang lo kejui dam do. Hadak, hadak ba. Kebar po pulo jo ha hem an he lapen sandal lahai bang pulo tangte dak si chibi tekang jo. और ये क्या है? Domepik. Domepik, guys. Netum puja ke, guys. Mandok tanglo, guys. Ni ke, ne si tourist lo de. Ne si than lap lo dak adim ke, hala dak ke arnam do, lason ke dak ke lason do pu. Eke non bang di, lang kachinglu dhin lang nama. Da, ne longdun non, follow me. Ai ke netum a-bike angse lo jo, guys. Netum si pi angse a-bike lo di ke. Kalang, kalang. La, ne aphrang ke use tang lake ne. Second hand lake. Warleng, pik an dak lang chinglo thai longni do pi alo la lang ponpo hem dampo ke. Dei, nangpaklang pon nangtum aphanta. Netum jo dak arum an bang lapu henlo jo scenery ke. View point hedi langmepik an jo. Langmesense Harlong ke-ong he. Harlong ta isi pen lo pulo tangte hedi view langmepik an. Osomar atum lang chinglu jangthu lap jo. Oh. Oh. Lang. Karleng he guys, kalanglo jo. Nanglitum ta theklonglo be. Arlengpik an dak abang ho. Thi la adong kam le semar me asonte hedi jo, laso adong kam le semar me asonte. Thi-et pon itum laso dak adam da. So don atum non abang ke a video ta ladak si kepajutlo amatsi. Kosonlo na? Ladak an Harlong Kendu along an abang e. Lang ta langme-o, iduk ta do-o, marli bang ta. Arlengpik. Hala lang chinglu adim pu ba he. Kedam he. Arleng thuve. Lak huilo guys. Laso dak kedam. Arlengpik an mati di. Amatsi avelo. Arni sose ta aluk tan odi. Kim kosonlo, nahane? Ko, neke bhong ta vangtanglo, bhong nangphotanglo, ko non nangphotlo neke. Lasi choklo neke. Ladak an lang a vlogs atum aphan ke arning sam keme de ho lapen ene ta light vekpo ladak an kelang atum lo pulo tangte lasi tomon. Night pu ketheklo lo, the mate ching, nangchinghon pikpik ma ding than ke. Mo next video along chetong thunang lapen. Nihana chinghon si light pi de. Light pi vek ni, nihana chinghon pen. Chinilo. Bye bye. Love you. Double, double bye, double, double bye. Bye bye.